Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Xws li zaj kuv yuav tham ntawm no mas yog muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Vaj Vias tau xa tuaj kom kuv tau tham, xyov yog nws dag los tiag thiab, kuv kuj tsis paub qhov tseeb thiab. Tiam sis mas nws hais tuaj ib zaug lawm ces kuv yuav muab tham na. Zaj ntawm no ces nyob rau sab Vaj Vias ntawd no ces txawm muaj ib niam txiv lauj, muaj ib lub zos ces muaj ib niam txiv. Ces niam txiv ntawd tseem nyuam qhuav sib yuav thaj tsam li ntawm ib lub xyoo ntawd xwb lauj. Ces nkawd txawm muaj ib tug me nyuam lauj. Ces lub caij luaj teb cog nplej ntawd luaj teb tag cog nplej ces zaws nplej tab tom tuaj tuaj ntsuab vog. Ces lub caij dob nplej lauj, caij dob nplej ces nkawd muaj ib tug me nyuam ces tus me nyuam ntawd quaj quaj tas zog ces tsis tau kev tsis tau tes dob nplej li lauj thaum ntawd. Ces tus poj niam ntawd thiaj li hais tias, Ua koj txiv, me nyuam quaj heev lawm tsis tau tes dob nplej li ces ua no, hu xov tooj rau niam hluas kom niam hluas tuaj nrog wb dob nplej seb, tuaj nrog wb zov me nyuam thiaj tau tes dob nplej no na. Ces nkawd hu niam hluas tuaj nrog nkawd zov me nyuam lauj. Ces lawv mus dob dob nplej ces nyuam qhuav thawj hnub uas lawv mus dob nplej mus ua teb xwb no lauj. Ces mus txog pem teb ces tus niam hluas tseem zov me nyuam ces tus niam laus mus de uas ib qho zaub rau pem ntug teb lawm. Ces tus txiv laus nyob ces tus niam hluas ntsia txiv laus thiab lauj. Ntsia txiv laus ces txiv laus mus ua teb lawm na. Txiv laus mus ua teb ces niam laus de tau ib qho zaub los txog ces niam laus hais rau niam hluas hais tias, Niam hluas, ib ntsis ces tav su ces koj muab cov zaub no coj mus tsaug tom niag hav dej uas muaj niag ciam dej nyob tom ntug teb. Coj mus tsaug tom niag ciam dej tod es coj los hau tsuag rau peb ua su. No ces niag niam hluas tias, Aws, no ces niag niam laus mus nrog niag txiv laus ua teb lawm. Ces niag txiv laus nkawd mus ua teb ces ua teb tav su ces niag niam hluas muab niag me nyuam ntxias tsaug zog lawm. Ces niag niam hluas tseem nqa cov zaub coj mus tsaug rau tom niag ciam dej nyob tom ntug teb. Lawv lub tsev mas lawv ua ze ntug teb tsawv ib qho ploj lem kiag ploj kiag rau tod xwb. Ces thaum ntawd tav su lauj, ces nkawd los txog tom tsev ces niag txiv laus tes los los av, caij dob nplej no ces dob dob nplej ces tes los los av. Ces niag txiv laus tseem hais tias, niag niam hluas mus tsaug zaub rau tom hav dej lawm. Ces niag txiv laus tseem tias, Tes los av, kuv mus yaug dej tom uas, yaug tes tom niag ciam dej tso. Ncaj qha mus txog tod ces nyob tom no ntsia ib qho niag lem kiag no ces mus txog ntua ntua niag lem no ces ntsia kiag pem no cas ub, pom niam hluas nyob pem, niam hluas hnav cov niag tiab cov khaub ncaws Hmoob, niag tiab dawb dawb. Niam hluas tus khoov tsaug zaub pem cas txiv laus ntsia kiag nram no mus no ub, txiv laus, niam hluas tseem khoov khoov tsaug zaub pem. Niam hluas daim tiab yaws kiag yaws kiag ub, ua rau txiv laus pom kiag niam hluas lub pob tw mas loj tsis loj twb lub kheej loos toos xwb lauj. Ua rau txiv hluas mas ib ce, txiv laus na tsis yog txiv hluas, txiv laus ib ce kub lug lauj. Ces ua rau txiv laus khoom mas tsa nqug lawm xwb lauj thaum ntawd. Ces ub, ntsia ntsia ces txiv laus twb tseem nco nqos qaub ncaug ob ncaug si lawm. Ces txiv laus thiaj li ncaj qha mus ntxuav tes, ntxuav tes tag nrho ces ntsia niam hluas cas niam hluas tib tug me zoo nkauj ho xub ntiag mas puv nphoob xwb lauj. Ua rau txiv hluas khoom mas tsa nqug xwb, qau tawv kawg nkaus lawm. Thaum ntawd ces ntsia kiag niam hluas cas niam hluas haib tas npaum li, niam hluas mas tseem yog ib tug niam hluas hluas thiab lauj, thaj tsam li 14 15 xyoos ntawd xwb lauj. Ub, niam hluas mas zoo nkauj tas zog. Ces cia muab niam hluas txhom kiag deev ob teg ntawd, ib teg ntawd ces ub, zoo nyob tas zog li, ua rau niam hluas mas nyiam tsis nyiam txiv laus li lauj. Rau niam hluas mas luag ntxhi lawm xwb. Txiv laus zoo siab tsis zoo mas txiv laus mus tom tsev mas txiv laus neb coj tsis vov hniav lauj. Ua rau niag niam hluas cas koj txiv cas koj yuav luag luaj na no lauj. Ces niag niam hluas mas neb coj tsis vov hniav, tsaug zaub twb tsis huv li lauj. Tsaug zaub tag coj los hau los noj su tas lauj. Hnub ntawd lawv ua teb ib hnub, lawv rov qab los tsev lauj. Ces hnub twg tag kis rov qab mus teb ces mus txog ntua xwb ces rov qab, niam laus twb tsis tau mus de zaub los txiv laus twb mus de tau qho zaub los ces tias niam hluas ib ntsis koj coj cov zaub no coj mus tsaug los ua su. Ces nkawd rov qab mus ua teb, niam hluas zov me nyuam lauj. Ces ib ntsis xwb ces niam hluas yeej paub lawm vim niam hluas ntsib txiv laus qhov mas yeej zoo kawg nkaus li thiab. Ces niam hluas yeej paub paub caij nyoog hais tias yuav mus tsaug zaub rau lub sij hawm twg. Ces tav su xwb ces niam hluas rov qab mus tsaug zaub lawm lauj. Niam hluas mus tsaug zaub mas Txiv laus tsis tuaj mas niam hluas yeej tsaug kom ntev ntev ntag no. Ces niam hluas mus tsaug tsaug zaub ces txiv laus tav su ces txiv laus rov qab los txog. Niam hluas mas niam hluas yeej paub paub os, ces niam hluas muab me nyuam txias tsaug zog thaum tav su tas li xwb. Ces txiv laus tav su los txog ces txiv laus yeej mus ntxuav tes txhua tav su li. Ces rov qab mus ntxuav tes thiab lauj, mus txog tod ces niam hluas yeej paub paub, niam hluas luag ntxhi pem tuaj, niam hluas mas zoo nkauj tas zog lauj. Thaum no ntsia kiag niam hluas khoov tsaug zaub mas pob tw mas kheej loos toos xwb thiab ntag. Yuav ua rau txiv yawg, txiv laus mas khoom tsa nqug lawm xwb thiab los tawv tsis tawv li thiab. Nyaj qha mus txog ntua pem muab niam hluas yaws hlo tiab, thaum ntawd mas lawv hnav cov niag tiab dawb dawb, tiab Hmoob ntawd, ces niag ntau ntau zoo yaws thiab lauj. Txiv laus muab yaws tag nrho thiab, yuav ua rau niam hluas nkawd mas zoo tsis zoo, ua rau txiv laus mas yeej nquag li nquag ua teb xwb lauj. Lawv daim teb mas yeej ntau kawg thiab ua rau txiv laus yeej ua teb tsis dhuav li ntag. Txiv laus tuaj ua teb ib hnub no ces yeej laj tos txog tav su li lauj. Ces hnub ntawd lawv ua teb ib hnub thiab, rov qab los mus txog tsev ces rov qab tag kis thiab lauj. Thaum ntawd ces txiv hluas maj kawg nkaus li thiab ntag. Ces rov qab tuaj txog pem teb ces ua cas hnub ntawd mas txiv laus yeej txwm tias zaub tsis qab no tab sis txiv hluas, txiv laus mas txiv laus yeej zaub tsis qab no tab sis ua cas txij kiag lub lais nyab uas niam hluas tuaj ntawd no ces niam hluas tuaj nrog nkawd zov me nyuam ces ua cas txiv laus yuav mus de zaub heev tas npaum kom niam hluas los tsaug zaub es hau zaub tsuag noj tas mus lub neej xwb. Ces txiv laus rov qab mus de kiag tau ib qho zaub los tso hauv niag kawm tias niam hluas, ib ntsis koj coj cov niag zaub hauv kawm ntawd coj mus tsaug coj los ua noj tav su na no lauj. Ces ob hnub ntawd mas txiv laus mas nquag tas zog li. Txiv laus nquag kawg nkaus li lauj, vim txiv laus tau ntsib niam hluas yam khoom loj kawg nkaus, lub me paum mas kheej loos toos xwb thiab ntag, pob tw mas nthuav yig xwb lauj. Haib tas tas ces txiv laus thiab niam laus nkawd rov qab mus ua teb lauj. Nkawd mus ua teb tav su xwb ces los lauj. Los txog ntua xwb ces nyuam qhuav los so zoj xwb ces niam laus tseem so xwb ces txiv laus twb mus ntxuav tes thiab ntag lauj. Txiv laus ncaj qha mus txog ntua tod, ntsia loo tom niag ciam dej no niam hluas tseem khoov khoov tod thiab ntag, pob tw mas loj tsis loj tod thiab ntag. Ua yuav ua rau txiv yawg uas txiv laus mas tawv tsis tawv tom no li thiab lauj. Ncaj qha mus txog ntua rau tom niag ciam dej muab niam hluas twb ua ob peb zaug ces niam hluas yeej paub paub lawm thiab. Ces niam hluas yeej tsis nti li ntag. Txiv laus thau txiv laus yav twb nkaus rau niam hluas lub pob tw ces yeej sov so xwb lauj. Zoo tas zog li ntag. Sim neej no mas zoo tshaj plaws. Rau ntua rau tib teg rau mas qhav tsis qhav li ntag. Niam hluas mas tseem haib haib ces txiv laus yeej los zoo tshaj plaws li ntag. Lub sij hawm ntawd ces ua ua li ntawd ces ua ces niam laus xoom xaim lauj. Rau niam laus kuj tsis aj thiab, rau niam laus kuj tsis aj niam hluas thiab txiv laus nkawd thiab lauj. Ces thaum no ces nkawd ntu ntawd mas txiv laus nquag ua teb li lauj, ces teb thiaj li yuav tag lauj. Thaum teb yuav tas ntawd ces thiaj li tias yuav muab niam hluas xa mus tsev no mas txiv laus hais tias txhob maj xa mas, teb tag kiag mam xa mas, tsam tsis muaj neeg zov me nyuam. Ces thaum ntawd niam laus yeej xoom xaim lawm thiab lauj. Niam laus thiaj tias yuav tag ces kom xa niam hluas mus tsev, tsam ib ntsis niam tais ho maj ua liaj ua teb ces yuav mus nrog niam tais ua liaj ua teb thiab no. Ces thiaj muab niam hluas xa mus lawm mas txiv yawg mas nco tsis nco niam hluas li lauj. Mas nco tsis nco li ces tus uas txiv ntxawm ntawd kuj muab tuaj li no xwb ces kuv tham li no ces kuv tham nyuag qho lus lus li no xwb. Yog lwm npaj lwm zaus lub sij hawm caij nyoog tshiab no ho nrhiav tau zaj tshiab no kuv mam coj los tham dua ua kev lom zem dua. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo.